Am Dezember haten mir d'Méiglechkeet fir an der Lingerie zu Diddeleng e Vernissage vu jonke Kënschtler, ënner anerem dem KD Eent an dem Hotdog, filmen ze goen. Mäin Numm ass Kevin Da Costa Silva, ech sinn hei a Lëtzebuerg opgewuess. Mech kennen och als KD One The Hotdog, dat ass mäi Kënschtlernumm. Ech studéieren grad a Berlin Illustratioun an der Uni halt UE, University of Applied Science, an jo, si grad an menger Ausstellung hei. Ech hu mat Konscht ganz jonk ugefaangen am Fong, säitdeem ech säitdeem ech kleng sinn. Mäi Papp mir säit klengen un ëmmer ganz vill iwwer Konscht gewisen halt, iwwer BDen, Mangas an alles iwwer Konscht, mer alles bäibruecht vun ganz jongen Alter. Moien, ech sinn d'Charlie Comini, ech sinn 20 Joer al an ech wunnen hei zu Diddeleng. Ech ginn haaptsächlech an d'Richtung audiovisuell oder Fotografie halt, dat heescht Fotoen oder ech maachen och sou niewebäi Videoen, kleng Filmer an sou. Ech hat emmer dat Gefill mega gär Fotoen ze maachen a Momenter festzehalen. Ech hunn Diversitéit einfach immens vill gär an ech sammelen och immens vill dann vu verschidde Kënschtler an ech probéieren dann meng eegen Saach dann ze kreéieren deen Ament. Ech mengen et ass fir mech einfach sou eng Form mech also ze expriméieren op eng op meng eegen Aart a Weis einfach, op eng ganz perséinlech Aart a Weis och. An et hëlleft mer och Saache vläit besser ze verstoen, déi a mir selwer iergendwees virginn. An jo, ech fille mech einfach sécher, wann ech Konscht maachen an ech kann einfach meng Emotioune weisen, jo. Baue ech mäin Liewe just halt mat Konscht op, halt als Graffiti-Kënschtler, Street-Art-Kënschtler oder als Illustrator. Ech hat mat 18 Joer meng éischt Ausstellung halt am Café halt am Eck an esou hunn ech mech halt hei a Lëtzebuerg kuerz mäin Numm op ropbruecht. Naja, Lieblingskonschtwierk, dat kann een schlecht e Kënschtler soen, well am Fong all Biller Ass ëmmer dem Kënschtler seng Liblingsbiller. Et well et si meeschtens vertritt dat do Biller eng Meenung vun de Kënschtler an dowéinst all Bild ass individuell schéin, well jiddwer all vu menge Biller hunn eng Geschicht, eng Emotioun, eng Idee do hannendrun. Mee natierlech gëtt ëmmer ee vu menge Liblingsbiller si warscheinlech ëmmer meng neist, well et si mat den neisten Iddien, mat den neisten Emotiounen. Dat mat Medusa, wéi gesot, ass lo dat allerneist, hunn ech viru gesot. Virun zwee Deeg war ech fäerdeg domadder an dat ass elo déi aktuellst Iddi, déi aktuellst Emotioun.